أشهد لا إله إلا kita adalah hamba Allah yang mampu menempatkan karunia Allah pada tempat yang mendapat keridhaan sehingga hidup kita hidup yang punya nilai ibadah ibadah yang diterima di sisi Allah dari mimbar yang terhormat, saya mengingatkan, baik untuk saya yang menyampaikan dan juga bagi hadirin, agar sama-sama menegakkan ketakuan dalam kehidupan ini dengan sebenar-benar takwa. Jangan mati melainkan dalam kondisi Islam. Hadirin hamba Allah. Sebagai seorang muslim Siapapun dia, pasti doa ada yang sama. Doa yang sama yang setiap hari kita ungkapkan sedemikian sederhana, tapi itu yang diajarkan Allah di dalam Al-Quran, Surat Al-Baqarah. Doa itu berbunyi. ربنا آتِنَا في الدنيا حسنه وفي الاخره حَسَنَةً سنه وفينا دعاء نحن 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 يا الله Limpahkan kepada kami kehidupan dunia yang hasad. Limpahkan kepada kami kehidupan akhirat yang hasad. Hindarkan diri kami, selamatkan kami, ya Allah, dari neraka. Simpel doa. Tapi dari doa itu sebenarnya ada dua hal yang sangat-sangat luar biasa yang sering kali kita abaikan. Yang pertama, Allah sang Pemilik Alam mendidik kita, mengingatkan kita menjadi manusia yang disebut oleh para ahli, manusia yang visioner. Yang mampu menatap jauh ke depan, neraka belum ada di hadapan kita, surga belum ada di hadapan kita, tapi kita sudah paham sehingga kita nyatakan, "Waktumu adalah Allah. Selamatkan kami, bukan selamatkan saya. Tapi mengungkapkan selamatkan kami. Yang kedua, dari doa yang kelihatannya anggap remeh oleh sebahagian dari kita. Saling bergantung satu sama lain. Maka keinginan yang ditanamkan adalah: "Ya Allah, Ya Tuhan kami, limpahkan kepada kami kehidupan dunia yang baik, limpahkan kepada kami bukan saya." Maka lahirlah apa yang diungkapkan para ahli terdahulu: "Sejahtera bersama di dunia." sejahtera bersama nanti dia umil akhir dan sama-sama lepas terhindar dari neraka. Itulah doa yang sebenarnya ditanamkan dan kita ungkapkan bukan sekali dalam sehari semalam, tapi berkali-kali. Tapi benarkah doa yang sangat singkat itu menghunjam di dalam diri? Doa yang didengar, dijawab oleh Allah adalah doa yang juga diwujudkan dalam tingkah waktu. Bukankah Allah menyatakan, al oleh manusia yang visioner, yang terhindar dari neraka. Karena kita tahu dan diingatkan di dalam Al-Qur'an, Al insya Allah saat kita masuk jannah, maka di jannah adalah khalidin fiha abad. Mudah-mudahan tidak terjadi jika ada yang memasuki neraka. Ada yang abada, tapi ada yang diponis menurut waktu. Ingat, waktu Allah berbeda dengan waktu manusia. Beliau bernama Stephen Cole mengajarkan di dalam bukunya Seven Habits kita memulai dengan akhir yang kita capai. Tujuan hidup kita adalah selamatkan neraka. Selamatkan diri kita dari neraka. Dunia yang baik, akhirat yang baik. Bagaimana mewujudkan itu? Ikhwetimah. Islam lebih dulu mengingatkan umat manusia memulai dari akhir apa yang kita cita-citakan. Allah mengungkapkan di dalam Al-Quran karim surat Al-Qasas. Cara berpikir kita, cara bertindak kita. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. وَبَتَجِّيْ فِيمَا تَقَلَّ دَارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنسى نشيبك مِنَ الدُّنْيَا كَمَا اللَّهِ إِلَيْكُ وَلَا إِنَّ اللَّهَ لَا <مُكْسِهِ> gapai kehidupan akhirat dengan apa yang Allah anugerahkan di dunia ini gapai akhirat niscaya dunia didapat. Wabatagi. Namun apa yang terjadi? Saat kita berdoa yang sangat sederhana itu, seringkali paradok berseberangan dengan realitas yang kita lakukan. Contoh. Di dalam Al-Quran manakala kita benar ingin menggapai surga dan bukan menjadi penghuni neraka. Ada prinsip yang paling sederhana. Wata'awanu alal birri Prinsip yang kelihatannya sederhana. Tapi apa yang kita temui akhir-akhir ini? yang terjadi wa alal ismi wal udwa saling tolong menolong di dalam dosa dan permusuhan kenapa banyak diantara kita melanggar larangan Allah saya ambil contoh, jangan kalian menjadi orang yang menantang, orang-orang yang tidak bersalah, hanya karena membela orang-orang yang mengkhianati diri ada lagu wajib maju tak gentar membela yang benar. Akhir-akhir ini berubah. Maju tak gentar membela siapa yang bayar. Ikhwatimah. Adakah kita termasuk orang yang seperti itu? Bagaimana mungkin akan memasuki surga? Mana mungkin terlepas dari neraka? Jika sikap yang sangat dilarang oleh Allah di dalam Al-Qur'an... الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله واصحابه اخوتي من يمين الله Kenapa sikap yang melanggar larangan Allah itu hari ini sedang Kenapa Allah disebut musyrik? Jamaknya adalah musyriki. Musyriki. Di dalam Al-Quran Al-Karim Ayat yang paling hafal surat al-Bainah Allah mengingatkan dan kita membaca berulang. Innal ladzina kafaru minal ahli al-kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidin fiha. Ulaika hum syarrul Orang kafir, orang musyrik itu pasti masuk neraka jika mereka tidak taubat dan nasihah mereka adalah seburuk-buruk makhluk dalam ayat yang lain kita baca allahumma bi laili nasiatan nrajim innalillahi yaqfuu ayyu surat adhih oyakfiru maduna dari kelima syiah وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ اِفْتَرَى إِسْمًا عَظِيمًا Dalam ayat yang lain ditutup. فَقَدْ دَلَى دَلَى لَنْ Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa menyekutukan Allah dengan sesuatu. Allah akan mengampuni dosa selain itu bagi siapa yang dikendalikan. Barang siapa menyekutukan Allah maka sungguh dia sesat, sesesat, sesat. Sungguh dia telah melakukan dosa yang sangat luar biasa besarnya. Padahal syirik itu banyak ragam, Para ahli mengingatkan ada yang kecil, ada yang besar. Ada yang tersembunyi, ada yang zahir. Contoh kecil yang batin. Ria. Ada lagi yang hari ini mudah-mudahan tidak. Ada yang menjadi tujuan hidup kita cintai sebanding cinta kita kepada Allah. Apa itu ikhwah Bukankah Rasulullah mengingatkan bahwa umatnya ini diuji oleh tiga harta. harta, tahta, dan wanita. Allah menyatakan sebagaimana dia mencintai ya Allah. Akhir-akhir ini, kuat iman, harta kekayaan jabatan telah menjadi tujuan hidup bagi sebahagian di antara kita. Padahal diingatkan di dalam talbiyah, dia: baik Allahumma, labaik, baik! Lebih baik Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lah. Harta tahta jadi tujuan hidup. Padahal kita menyatakan innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Pelan tapi pasti kita menjadi budak-budak dari mereka yang mampu membayar kita. Perlahan tapi pasti masuk ke lurung hati. Kita tampilan kita muslim. Tapi perilaku kita penuh dengan kemusyrikan. Tujuan hidup bukan tujuan hidup kita bukan lagi Allah Rabbi, Rabbi. Padahal kita menyatakan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alami. La syarika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awalul muslim. <takerál> Kalau ini terjadi ikhwatiman malanglah nasib. Berbahagialah ikhwati Man di saat penyakit itu begitu hebat di tengah-tengah masyarakat. Ramadan datang Allah untuk membersihkan diri kita dari kemungkinan-kemungkinan. Kita memasuki kita. kita bukan ahli Tapi kita adalah ahli Allah. Kepada Allah jualah kita mohon ampun atas segala kehilafan. Kepada Allah jualah kita mohon keteguhan hati untuk memelihara iman dari kemungkinan kemusyrikan. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim. Rabbana innaka antat tawwab. Rabbana zalamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لا نعدنا ربنا ربنا لا بعد إذا هديتنا من إنك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب wa dhukur Allah wa dhukur wa yus'aluhu wa la lakum wa lakum wa lakum